Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws hmov tshua na. Xws li hnub no twb hais tias yog nag peb mus de txiv raum nyuj los yog txiv mov muas los yog txiv nkaug taw no tiam sis nag los los thiab ces nag ib hnub nag los ib hnub ces peb mus tsis tau na, hnub no peb mam mus na, peb mus ob peb leeg peb mus de txiv, kuv cov txiv raum nyuj los txiv nkaug taw. Kuv coj nej sawv daws mus saib mus na. Ob tug tom no yog tub thiab nyab, ho tus no yog poj niam na thiab kuv tus me ntxhais. Hi. Peb cov txiv, peb mus saib puas lom zem na. Mus saib dleb puas loj ntau los loj tsawg mas puas lom zem. Mus ua liaj ua teb yuav los lom zem rau. Muaj. Mus lawm na. Muaj. No ib tsoom phooj ywg sawv daws, de txiv mov muas los yog txiv nkhaus taw no, peb tuaj ob peb leeg tab nag los los ces xyov de puas tau li thiab lawm. Ib nab no muaj li ob com los yog 20 kis lus na. Nag los li no li xwb xyov puas de tau. Nag los ntsuav xwb. Tseem tshuav ntau heev, peb nyiam nyiam de los ib fij xwb. Tshuav li no, nag los heev thiab. Txiv mas tawg plab heev xyov cas ua li lawm. Saum ces yog txiv mov muas txiv lwm tswb, ho hauv ces yog qe taub lawm. Taub txiv heev thiab. Kuv coj nej mus saib taub no. Nag los tiag tiag ua neej, ua noj, tsis yog ua neej ua noj nyuaj tag kev li yog phooj ywg lawm. Kuv ho coj nej mus saib. Yuav qaug thiab nplua heev. Taub li no, ho cov no yog txiv kuam nas na, kuv coj mus me saib kuv cov nas saib luaj twg lawm. Txiv lwm tswb ces xyoo no tsis tshuav txi, txi li no xwb ne, qhov rev qhov rev no xwb cov phooj ywg sawv daws ne. Kuv coj nej mus saib kuv cov txiv ntsuab xib xiab no rau tim no na, kuv coj nej mus saib cov txiv kuam nas, kuam nas no. Xyov peb Hmoob muab hu li cas, txiv plab nyuj los txiv dab tsi. Cov no ces nej saib no na, cov no muab txiav li no ces nyuam qhuav tawg paj li no xwb, tawg lub paj me me, los tawg los lub tawg tawg ho lub txi los txi, txi los txi thiab. Tej lub txi luaj no lawm, tej lub zoo nkauj heev na, tom qab loj heev na. Tej lub no thiab, tej lub no, tej lub ntawd, ib lub tom qab loj loj no ib lub muaj 1 kis lus thiab. Tab yam no mas nyuaj ua tag kev cov phooj ywg na, nyuaj ua tag kev tiam sis cov no no ces ho tau nqe heev. Tsob no twb tsis tau muab, tej lub tseem me me no, no. Ho cov kws tshuav tawg paj ces muab txiav, muab txiav no li tawg paj li txi txiv. Tej tsob no los tseem tawg paj me me thiab. Ub, nag los tag kev li, xyov cas cov no ntshe tab tom tawg paj no na, paj zoo li no na. No ne, txiv Tej lub no, tej lub no ces tom qab loj ces zoo nkauj heev na. Tej lub no thiab, lub no muaj ntsis muaj mob lawm lauj. Txiv mos muas xyaw ke. Ub, tej lub no siav lawm. Ob tug kab, cov no kuj coj mus noj thiab na cov phooj ywg lauj. Cov kab no kuj noj tau thiab na. Kuv muab cov kab rau, yuav poob los. Tej lub no loj kawg, tej lub no mas muaj 1 kis lus li na. Ib lub saum no thiab, lub saum no loj kawg li thiab. Tab tom los txog ntawm no tab tom luj na, tsis tau tag thiab, tab tom luj. Ib nab no ces muaj li 20 kis lus ne. Peb tseem tab tom luj ib txhia tom no thiab. No thiab, cov uas loj yog cov no, tshuav pem no thiab. Ua tej no nyuaj tag nrho tag zog li cov phooj ywg. Xyoo no tsis tau nqi thiab tes. Peb nyim txhiab xwb yog ib yam li uas ib nab no los no ces muab piav tias ib nab no ces 20 kis lus ces hais tias yog muab teev uas nyiaj Nyab Laj ces hu ua 60 txhiab, ho yog teev nyiaj Amelikas los no ces 2 dos ntau xwb na. Ib nab ntawm no na, ib nab ntawm 20 kis lus no ces 2 dos ntau xwb, pheej yig tshaj plaws na. Nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces dab tsi kuj tsis muaj nqis kiag li na. Ib leeg ib kawm, ib leeg ib nab thiab na. Koj kawm koj xwb koj, kawm koj thiab qhov twg thiab? Qhov no thiab. Nej li ne, tsuj thiab nyab? Qhov no yas, thiab qhov no yas. Loj heev lawm. Coj ib lub mus rau neb niam tais na. Ho, yog, ho tos npom hov thiab. Qhov ntawm no yog npam li na. Ua li hais ua thaum ntej mas yus lub neej txom txom nyem tes twb tsis muaj noj li, twb siav nyoog nyoog los twb tsis muaj noj, tab sis nyem no ces noj tsis tas pov laim pawg lug xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Ho no ces peb de de ib hnub tav su li no no ces tsam no ces cia li nyiag ev mus rau nyiag noj lawm xwb na, tsis hais dab tsi li, nyiag ev mus nyiag noj lawm xwb. Nej phooj ywg nej pom los nej kuj txhawb txhawb nqa kuv thiab, nej subscribe rau kuv thiab na. Yog hais tias cov phooj ywg nyiam qhov pom nyem no, leej twg nyob ze ntawm no los, leej twg xav noj no los ho sau ntawv sau ntawv li cas kuv li ho seb kuv xa tau los kuv li mam xa tuaj na rau nej noj na. Ho cov nyob deb deb los xa tsis tau los nej txawm xav cai tawm plaws lwm xyoo, nej rau qhov lub rau hli lwm xyoo nej rau qhov rov tuaj nrog kuv noj na, tuaj ntxov zog tuaj nrog kuv noj na. Twb tsis tau de tag thiab cov phooj ywg na, tshuav li no thiab. Qhov no rau tid twb tau de li thiab nyob kig. Ib niam txiv ib mam de xwb lawm. Lawv tuaj nrog pab de ib hnub xwb, nyob kig ib mam de xwb. Tseem tshuav cov nyuag zoo zoo nkauj li no, tsis tau tag, tseem tshuav ua nri ua nreeg li thiab cov phooj ywg sawv daws. De cov no tag nrho ces ti nkaus cov no thiab na, ti nkaus cov no, hnub puas cov no siav de cov no lawm thiab. Yuav tej lub nyob na, pug nyob av xwb. Ub, tso no tshuav ntau heev, cig qaub lais li xwb. Hla npaum twg? Aub tau kawg, aub ib npaum mus twb tau li. Ho koj muaj pes tsawg cov li, pes tsawg kis lus li? Ces twb muaj peb cov, peb cov ntau yom, 30 ntau kis lus yom. Tsis muaj nqe lawm ces cov phooj ywg, txiv nkhaus taws txiv mauv muas no tsis muaj nqe li, tog cov nyiaj txiv kuam nas no xwb lauj. Kuv thaij lus ze nej sawv daws saib na, cov no kuv li cov no na. Tib tsob tib tsob no na. Cov no saib yuav tau nyiaj li cas xwb ho. Hais txog txiv mauv muas ntse twb tsis muaj qab ntxhiab no tsis lam pub nyab laj xwb cov phooj ywg sawv daws. No cov phooj ywg, cov loj zog ces luaj no lawm na. Tsis ntev xwb ces tau noj lawm thiab. Ho cov me yog cov no. Ob lub no, ib lub no thiab no. Tej lub no hais li zoo nkauj na cov phooj ywg na, tej lub ntev nrheev no hais li zoo nkauj na. Es kuv thaij thaij los rau nej sawv daws saib li no cov phooj ywg sawv daws na. Kuv los ntsib nej li no xwb, cia lwm zaus kuv mam ho rov thaij dua rau nej sawv daws saib, foom tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej pom los nej sawv daws txhob ntaus nqe li cas rau kuv thiab. Vim yog txoj kev khwv noj khwv haus ces khwv khwv ib yam li ntawm no. Yus tsis pom qab tog ces yus tog tej nyiag txiv maj txiv ntoo no lawm xwb na. Kuv thaij li no rau nej sawv daws saib los nej sawv daws txhob xav li cas rau kuv thiab. Kuv thov los xaus li no. Kuv foom koob hmoov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej sawv daws soj soj qab caum kuv sawv daws dua ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog nej tuaj xauj kuv lawm los kuv yuav tuaj saib nej thiab kuj ib yam li ntawd thiab cov phooj ywg na. Xaus li ntawm no sawv daws nyob zoo na.